Ndasubiye ko baramutsa no kubakaze mwese abanywanyi bacu muri ko murabana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza sangwe ikaze mu makuru agezwe ko ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi n'amakuru ari buze kugaruka ku bisata bitandukanye hari amakuru avugwa muri politike inkuru zivugwa mu mutekano ndetse n'ibindi byose biriko biragarukwa ko irya nino yo bamenyesha amakuru ndetse no ku mbuga ngurukana bumenyi banywanyi bacu nimba utaravyonda kuri subscribe waburi kuratiba cane kubera ko iyo wafyonze kuri sabone amakuru agushikira mu bambere hano makuru tuyatangurire kuri no nkuru mbi hari imodoka yari itwaye isima ya Buseko yagize isanganya igeze mu Rwingwe ni muri komine Mugamba y'intara ya Bururi mu gaturuturu ko kuri wa 22 mu Kakaro 2022 igihimba c'imodoka cikorera imizigo kikaba catandukanye nk'igikwega gicariro gitembagarira mu nkombe zibarabara imifuko itari mike ikaba yamenetse yisigaye ikaba yariko iregeranywa ntawahapfiriye babiri mu bari muri iyo modoka umwe niwe yakomeretse bibayabaye Imana yakinze ntawahasize ubuzima. Mandi makuru hariko haravugwa hari ikiziga cazuwe ico kiziga kiba cazuwe mu ntara ya Kirundo hari ikiziga c'umuntu w'umugabo catowe n'imbwa zica ziramuzura ku gacimbiri ka Kibishuri umusozi wa Nyamabuye ni muri zone ya Kigoma ni muri komine ya Bugabira intara ya Kirundo buraruko bw'u Burundi abanyagihugu bo muri ako gace babonye ibihimba vy'uwo muntu bemeza ko yishwe agaca ahambwa n'ingoga abakeka kwa batatu bakaba barahagaritswe bakaba bariko barasambishwa muri parake ya Kirundo uwo yishwe yari yajanywe muri komine ya Bugabira igendesha ipikipiki ngo yaravuye mu gihugu ca Tanzania nkuko amakuru yaho abivuga wagendesha ipikipiki nimbonera kure umwari w'urwaruka rwa CNDD-FDD ngo yoba yarurije ubundi yunguruza umukiriya nawe nyene gasanzwe ari imbonera kure uko ari babiri ngo boba barafatanije kwica uwo muhisi bikaba vyasiguwe n'umunyagihugu twasanze ngaho iryo bara ryabereye uko ari batatu bari bamye basangirira inzoga ku mugwa mukuru wa Bugabira ahitwa Ruhehe hafi isaha 11 z'umugoroba uwo yishwe ntiyarazi ikimurindiriye hafi isaha 3 z'ijoro igihe uwo mugabo yari yaborewe cane ngo yoba yurijwe ipikipiki gushika ku musozi wa Nyamabuye aho yahavuye yicegwa abamwishe barondeye aho bamuhamba ngo baca bamujana mwitongo ry'umuntu ku gacimbiri ka Bishuri nkuko abaduhaye amakuru babivuga amakuru dufise avuga kandi ko nyene itongo ngo yoba yarababonye akagomba gutabaza agaca habwa amafaranga ibihumbi 40 kugira ngo ahore hari mwijoro ryo kuwa kane genekerezo rya 14 mu Kakaro 2022 kuwa mbere abana babonye imbwa ziriko zirazura ibihimba vy'ico kiziga baciye batabaza abanyagihugu bo mu micungararo musitanteri wa komine Bugabira Eric Twizerimana n'igipolisi ca komine baratanguye amatohoza batanguye kubaza nyene iryo tongo ahava aremera ivyo yabonye acavuga n'amazina y'ababikoze umwe yafatiwe ku mugwa mukuru w'intara ya Kirundo ubundi yari yahunze afatirwa mu ntara ya Cankuzo ubuseruko bw'u Burundi kuri ubu wa mbere kimenyesha ko abo bantu batatu bafungiwe mu gasho ka parike ya Kirundo gipolisi niko bamenyesha hari umutama yitwa Kiromba yamenyesheje musitanteri ko yari arindiriye umuhungu wiwe yava muri Tanzania ngo birashoboka ko yoba ari we se w'uwo yishwe nkuko amakuru ava ngaho nyene abivuga urumva ko ari bara ku mutemere birababaje cane tukiriko turavuga ku makuru avugwa cyane hari inkuru aho hari uburongo ikimenyesha makuru ari mu kinyegero uyo nawe nta wundi ni Pascal Ndayisenga arongoye ikimenyesha makuru gikorera ku buhinga ngurukana bumenyi ari mu kinyegero kuva ku munsi wa mbere w'iyindwi ariko atotezwa na musitanteri wa komine Kiremba yo mu ntara ya Ngozi uburaruko bw'u Burundi inyuma yaho
akoreye inkuru amakuru ajanye n'inyuruzwa ry'amatungo ya leta, asaba ko umutekano wiwe ukingirwa. Amwe mu madosiye yakozwe ko na Renova Burundi yaravuzwe ko n'umukuru w'igihugu ku mugaragaro. Uwo musitanteri ntiyateye ubwoba gusa umugenzi wacu, ariko yarandikiye urwego rujejwe kugenzura uko ibimenyesha makuru bikora, mu gihe ico kimenyesha makuru kitigeze kimwima ijambo ngo abeshuze ivyo yagirizwa. Buramatari w'intara ya Ngozi Emmanuel Ntaconsanze yaragize urugendo muri komine Kiremba mu ndwi iheze. Umukuru w'igihugu niwe yamutegetse kugirirayo urugendo kugira ngo yumvirize ibibazo by'abanyagihugu. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yashimikiye kwigurishwa ridaciye mu mategeko ry'amazu abiri ya koperative Akanovera yo muri iyo komine. Mu ijambo ryiwe ryo kwakira abari bazananye na Buramatari Pascal Sebigo, yasavye Buramatari guhumuriza abanyagihugu b'Ikiremba kuko kubwiwe ngo hari ibihuha vyinshi inyuma y'ijambo ryavuzwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Mumenyesha makuru wa Renova Burundi yanditse ati musitanteri yavuze ko ivyo umukuru w'igihugu yashikirije ari ibihuha, ikosha ryaciye rikosorwa vyihuta. Narabonye ko harimwo ikosha mu vyo nanditse, ariko sinatevye kurikosora. Ndanasaba imbabazi n'inama y'igihugu ijejwe gukurikirana uko ibimenyesha makuru bikora CNC yarabimenyesheje iranabimbwira ko ari sawa. Niko uwo mumenyesha makuru anarongoye ikimenyesha makuru Renova Burundi ashikiriza. Ibimenyetso vyo kugirirwa nabi biribonekeza. Mu gitondo c'uwa 18 mu Kakaro, uwo mumenyesha makuru wa Renova Burundi yemeza ko yahamagawe cane na musitanteri wa komine Kiremba Pascal Sebigo, yamuhamagarira ko bohwanira ku cicaro ca CNC. Amaze kugira amakenga, umumenyesha makuru yamubwiye ko ariko ava Igitega amanuka i Bujumbura, imigwa mikuru ya politike n'ubutunzi. Inyuma y'iminota mike cane, uwajejwe intwaro ngo yarahinduye, ahubwo amutegeka ko bahurira mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura, umugwa mukuru w'ubutunzi. Ngereranije n'amakuru nari naronse imbere gato, naciye mbona ko ngomba ngwe mu mutego. Niko ashikiriza imbere yo kwemeza ko yasavye ko bohurira kuri CNC, ariko Pascal Sebigo yashimangira avuga ko bohurira kuri Gare du Nord. Pascal Ndayisenga aremeza ko yasavye imbabazi muri CNC kuba atagiyeyo, anabamenyesha amakenga yose yagize. Umwe mu ndongozi za CNC yamumenyesheje ko urwo rwego rutigeze rumutumako. Mwikete yandikiye CNC, Pascal Sebigo musitanteri wa komine Kiremba yagiriza ikimenyesha makuru Renova Burundi gutanga amakuru atagira ishingiro kandi atariyo, sivyo, ahubwo ayo makuru niyo. Niko Ndayisenga yakoreye kuri iyo dosiye kuva muri Ruhuma 2022 amenyesha. Ikimenyesha makuru Renova Burundi carakoze amatohoza kwigurishwa ry'amazu abiri ya koperative Akanovera y'Ikiremba. Mu rugendo rwiwe, Buramatari wa Ngozi yasavye ko ayo mazu naho yubatswe bisubizwa mu minwe ya komine. Niko bisigurwa no mumenyesha makuru. Ico kimenyesha makuru caranakoze amakuru kwinyuruzwa ry'imifuko irenga 800 y'isima yatumye ibikorwa vyo kubaka ishure ry'imyuga ryo ku mutumba wa Butare bihagarara. Uwo arongoye komine yariyemereye imbere ya Buramatari n'abamuherekeje ko wenyene yakuye mu bubiko imifuko irenga 1000, agasigura ko yayijanye kubaka ayandi mashure canke ibindi biro. Nubwo biruko, yemeza ko ata komite ijejwe kuraba ikoreshwa ry'iyo sima bakoranye mu kuyikura muri ubwo bubiko. Niko vyemezwa n'abari bahari kuri uwu wa gatandatu. Amagambo yashikirijwe na musitanteri wa komine ngo yaranacishijwe ku mboneshakure y'igihugu c'u Burundi RTNB. Kubw'uwo mumenyesha makuru ari mu kinyegero, ibiriko biraba ngo nivyo
guhuvya amato ngibiriko biraba n'ivyo guhuvya amatohoza asaba ahubwo ko umutekano wiwe wubahirizwa yemeza ko hampande ya musitanteri wa komine Kiremba yahamagawe cane n'abantu batamenyekanye bamutera ubwoba ku mbuga hwaniro abantu benshi harimwo n'umujenerali mu gipolisi c'u Burundi barateye ubwoba biboneka uwo mumenyesha makuru akaba ari ibintu rero biteye ubwoba cane kandi uyu mumenyesha makuru akaba asaba nyabuna ko yokingirwa umutekano wiwe kuko ashobora no kuba yogirirwa nabi.